Ӑҫта каян чӗкеҫ, ҫумӑр витӗр, Ӑҫта каян чӗкеҫ, ҫумӑр витӗр. Ик ҫуна тутӑру шыв юхтарса. Неонила Степановна хӑйӗн ҫуртӗ-пиллӗкмӗш ҫуралнӑ кунне тулли кӑмӑлпа ҫапларах хаваслӑ юрӑ шӑрантарса кӗтсе илет. Пӗр ӗмӗр урлӑ каҫнӑ пулин те паянхи кун та вӑл вӑр-вар та хастар. Килекен хӑнасене йӑл кулӑпа кӗтсе илет. Ӗҫсӗр ларман вӑл, передоз постоянно вулать. Пӗчӗк чух. Передоз. Мӗн пӗчӗкрен ӗҫлетӗп колхозра. Килетӗп это, ставленисем виҫеп это. Апат пӗҫерсе парап. Неонила Степановна ултӑ ачана кун ҫути парнеленӗ. Пурне те сӑпайлӑ, ӗҫчен те тӑрӑшуллӑ пулма вӗрентнӗ. Арима хӗрӗ хӑй те 80 ҫулта. Юратнӑ амӑшӗ юнашар пулнишӗн чунтан хӗпӗртет. Пире вӑл мӗн пӗчӗкрен ӗҫе вӗрентнӗ. Вот тӗрӗссипех калатӑп. Таса, типтерлӗ ӗҫлемешкӗн ҫам пек вӗрентнӗ. Атте те ҫам пекех пулнӑ пирӗн. Вот. Эпир вӗреннӗ чухне атте калатчӗ, пӗр пус та ан вӑрлӑр, никамӑнне те ан тытӑр. Эп кайсассӑн яланах хӑшне вӑл звонить тутарать мана, кил-ха тет, ун пек, кун пек, кун пек. Мӗн те пулин лекарство кирлӗ, эмелсем. Вот эскиз паратӑп эп ӑна. Шӑллӑм та ялти эскиз парать ӑна. Сумлӑ юбилей ячӗпе саламлама паян чи ҫывӑх ҫыннисем – ачасем, мӑнуксем, кӗҫӗн мӑнукӗсем килсе ҫитрӗҫ. Сӑмах май, ватӑскер мӑнуксенчен пуян. 10 мӑнук, 22 кӗҫӗн мӑнук, виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗ паян хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе савӑнтараҫҫӗ. Чи кӗҫӗнни вара виҫӗ ҫулта ҫеҫ-ха. Вӑл ҫирӗп туйӑмлӑ. Маттурҫӑ таранччен. Халь та ик туяпа ивна хваласа та ҫитеймасть. Пусма тӑрӑх вара тӳҫмӗш этажа. Хашкама та имес. Шутсӑр маттур. Неонила Степановна ӗҫрен нихӑҫан та хӑраса тӑман. Колхозра конюх пулса ӗҫленӗ черчен хӗр. Вӑрҫӑ ҫулӗсенче хӳтӗлев чикки чавнӑ. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче ҫынран юлмасӑр вӑрман касма хутшӑннӑ. Паян вара ҫывӑх ҫыннисем унран тӗслӗх илеҫҫӗ. Лайӑх ҫын хуняма. Эп 38 ҫул пурӑнап хунямапа пӗрле. Вунӑ ҫул ӗнтӗ халь отдельно пурӑна, но уйрӑмӑн пурӑнатпӑр. Ытти ҫулне пӗрле пурӑннӑ. Ачасене пӑхса панӑ мана. Киле килнӗ ҫӗре апат пӗҫернӗ, вут хутнӑ, выльӑхсене пӑхнӑ. Лайӑх вӑрҫман. Сумлӑ ҫула ҫитнӗскере ял халӑхӗ те хисеплет, тимлӗхсӗр хӑвармасть. Иртен-каянпа вӑл яланах кӑмӑллӑ калаҫма тӑрӑшать, палӑртаҫҫӗ хӑнасем. Питӗ кӑмӑллӑ эпир унпа. Унӑн кӑмӑлӗ пире питӗ те килӗшет. Унӑн ҫулӗ ҫавӑн пек вӑрӑм кун-ҫулӗ пулни пирӗншӗн вӑл мӑнаҫлӑх, савӑнӑҫ пирӗн. Пирӗн Москакасси ял тӑрӑхӗнче эпир унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Неонила Степановна вӑл паянхи кун та вашават, питӗ хускануллӑ вӑл, утма юратать. Вӑл питӗ пурнӑҫа юратакан ҫын. Питӗ ҫут ҫанталӑка юратать. Паянхи кун та вӑл унран юрату упранать. Пурӑнас килет унӑн. Ӳсӗмне пӑхмасӑр ура ҫинче ҫирӗп тӑракан Неонила Степановна хӑйне хисеплесе килнӗ хӑнасене ӑшшӑн ӑсатса ярать. Пурнӑҫа чунтан юратаканскер пурин ҫине те ыррӑн пӑхса телейлӗ ҫул сунать. Муркаш тӑрӑхӗнчи республика кӑларӑмвалли Маргарита Мельникова, Радимир Семенов, Игорь Зверев.